Selamat datang di channel Ragam Manfaat. Sebelum masuk pada pembahasan, jangan lupa untuk klik tombol subscribe agar kalian tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Sembuhkan batuk membandel dan asma dengan jus nanas. Nanas adalah salah satu buah tropis yang paling lezat sekaligus segar jika dinikmati saat cuaca panas. Dan buah yang satu ini juga kaya akan manfaat, salah satunya melawan kanker payudara. Selain itu, buah nanas juga akan meningkatkan pencernaan dan memperkuat sistem kekebalan tubuh. Juga dapat digunakan sebagai obat alami untuk sejumlah penyakit yang berbeda. Tapi apakah itu termasuk menyembuhkan batuk dan asma? Menurut beberapa penelitian, jus nanas memiliki efek 5 kali lebih kuat dari obat batuk yang kerap diresepkan oleh dokter. Lantas, bisakah nanas digunakan untuk menyembuhkan batuk membandel? Jika benar, jus nanas bisa menghemat uang dan menghindari penggunaan obat batuk seperti sirup dan pil, dan beralih ke ramuan alami sebagai gantinya. Nanas kaya akan campuran enzim, salah satunya adalah bromelain yang memiliki sifat antiinflamasi yang kuat. Nanas juga begitu populer sebagai obat tradisional bagi orang-orang di Amerika Tengah dan Selatan. Nanas dapat membersihkan penumpukan lendir dalam saluran pernapasan. Bromelain dapat membantu orang dengan AAD atau penyakit alergi saluran pernapasan. Dan secara langsung, nanas bisa digunakan untuk mengobati asma. Asma sendiri bisa dipicu oleh faktor lingkungan atau makanan, atau mungkin memiliki akar genetik atau infeksi. Dikutip dari Healthy Food Team, menurut sebuah studi yang mempelajari efek dari penggunaan jus nanas untuk mengobati asma bronkial, melibatkan subjek tes yang mengonsumsi 100 ml jus nanas dicampur dengan air dengan takaran yang sama, dan diberikan 2 kali sehari selama 3 bulan. Setelah periode ini, subjek menjalani tes fungsi paru yang disebut puncak ekspirasi flow rate atau PEFR dan hasilnya sangat menggembirakan. Tim peneliti menyimpulkan bahwa jus nanas bisa menyembuhkan asma bronkial. Hidung tersumbat dan batuk akibat demam, masalah sinus bisa singkirkan dengan jus nanas. Bromelain sendiri memiliki sifat antiinflamasi, dekongestan, dan antihistamin yang akan memberikan efek melegakan dan menyembuhkan batuk. Namun sayangnya, nanas dalam bentuk ekstrak obat batuk memang belum ada. Tetapi Anda bisa membuatnya sendiri dan menyembuhkan batuk membandel dengan minum jus nanas. Satu syarat yang pasti, hindari penggunaan gula. Semoga informasi dari video ini bermanfaat. Jangan lupa subscribe channel Ragam Manfaat, agar kalian tidak ketinggalan informasi bermanfaat dari channel ini.